आगै Swrjila Ramchiaryनि भिडिअ'आवहाय दसे फैबाय आं चेनेलावहाय आगै मोना दख'ना नायदों नालाय आंनियाव माने जोंनि स्ट'रावहाय ओरैनो आरो लायाबाबो एक्सप्लर खालामलांदो नामा आगै थेंक इउ सो माच फैनायनि थाखाय नै बिथिं Hi everyone, good morning and welcome back to my channel. तो नोंथांमोनखौ आंनि बे गोदान भिडिअ'आव आरो फिन खेबसेबाव गोसो गोरबोजों खुलुमनायखौ जासिहरनाय थाबाय। तो दिनैनि भिडिअ'आनो जागोन दिनैनि ब्लगआनो जागोन दिनै तामरासार मन्दिराव थांनो ओंखारदों आरो ना स' बेनि थाखायनो नै एसे देलायबाय। तो ओमफ्राय जायफोरा आंनि चेनेलाव गोदान फैदों नोंथांमोनाबो आंनि भिडिअ'खौ मोजां मोनोब्ला लाइक खालामदो, शेयार खालामदो, ओमफ्राय साबस्क्राइब खालामदो चैनलखौ। तो और हम अभी जा रही हो एक मंदिर में तामरासार मंदिर। सो आप लोग वीडियो को एंड देखिए और जो कोई भी मेरे चैनल में नया है तो फिर प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। तो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलो। कृष्ण कृष्ण हरे हरे। फैबाय जोङो तामरेश्वर लांफैजागोन आरो ना सोर माने लाबोयैफोरा आलारि बाथि धुप थाव गासैबो lain sedang lain galau iya mundur sih Nemki jelapi lah ya. Mithi Bajwi nih isle Beloon ke manse. Nanti saya seneng banget Mithu adanw. Pakai mereka siap. Nih Beloon. Amam store na beauty parlor hwfhwibai तामरासरनिफ्राय थांना फैबाय आरो ना मिथि बाजै दंना गैया नायनोसै सिङाव बिनि थाखाय जिलापि लाबाय आरो ना जिलापि लादों ओमफ्राय नै बेलुन लादों बेलुन ay masa niyo maman deh gufur deh udah kacau apa deh gufurnya masih dengpoye singgah kena apa ke dah dostan ada habis kan belum panai deng balai Beloon ke zeng nang lang le oh nang phai khade oh jilapi dengar jilapi mon bele parlar oh tang sing cibulai Bawa ye ada deh beauty parlor
Beauty parlor. Mana nanti tau? Pale aina. Aina. Hah? Oh, bikin mana nanti? Beloon menilai de kau masih kan gue ya? Ini udah belum lah. Ram, belum panen dulu. Saat sebenarnya kalau panau pun Thank you so much. Agak reels mana ada nomi cina gimana ya? Adam nazar ke agak. Dah kapsi ke pinggul lagi. Ayo di mana? Dah. Ready? Thank you. Masih cute Mithi ni mense. Thank you. Welcome. Pak guest ni box nama Beloon. Guest ni Beloon kan? Eh, ada Mithi juga mah. Jelapi. Bani jelapi. Thank you. Jelapi pun baik. Abang mana? Blog ni nama mana? Swrjila Ramchiary. Swrjila Ramchiary. Oh, yang ni agak ada student berjaya masalah itu mana? Berjaya gitu ini. Gift pun baik ni agak yang the guest ni Beloon. Yes, Beloon. Mana gift dah? Mithi ni tak nongang. Lagi sejelepi. Thank you so much. Sampai agak channel gue boleh subscribe kalau nak ada. Swrjila Ramchiary. Swrjila Ramchiary ni. Swrjila Ramchiary. Oh, Swrjila Ramchiary. Mana blogging mana ya na? Oh, support kalau dah. Cover video boleh ya. Video malah bas Short movie. Lain nana ya kayak. Oh, ini di mana berada? Ecing binana sasno. Alhamdulillah. Naik nanggo. Ebar mana video sini dokno belapai. Dokno naik naik short. Aram ini train bakar bau sih lezim zang. Thank you. Alasian tuh mendantas. Hah? Alasan mendalam. Oh, di sana obat hangsan bapak. Hey. Dokna los sampai di saya bedanya. Itu kan lebih nada dari sini. Oh, meeting pun link. Karya benar loh. Nanti kenapa video? Naik Mithi Bajwi di store dukan oh nih handmade bumungan akai zumba naik kira for jumka pura for bumungan earrings for bumungan simple earrings lagi clip for bumungan dokona jeng aronai fasra patchini pray menjibna ara brand ni dokona pura da iman stock aw githola non brand goja phe gangनै gangथाम solose brand ni ara nang jibjibbai medu sufaiगोन next week awहाय थाब फैनानै लांफैबा मोनगोन आरो इफासखौ बे समावनो सम गोसोखांदों आं माने नायनो दा मैया सफैदों नालाय गोदान लांफैदो लोगोफोर बैसागुनि देहाखौ सिगाङावनो शपिं खालामखानांगौहाय बैसागुआवबा आरो आगै Swrjila Ramchiaryनि भिडिअ'आवहाय दसे फैबाय आं चेनेलावहाय आगै मोना दख'ना नायदों नालाय आंनियाव माने जोंनि स्ट'रावहाय ओरैनो आरो लायाबाबो एक्सप्लोर खालामलांदो नामा आगै थेंक इउ सो माच फैनायनि थाखाय नै बिथिं आर'नाइ मोनगोन अ आर'नाइनि गस्ला इन्दि पियर इन्दि नङा हा बियो सेकेन्ड इन्दि ओमफ्राय लोगोसे नै बे खम प्राइसनि माने 550नि भितराव आरो फास्रा कटननि गुरै मोजांथार आरो गरमाव गाननो ओमफ्राय नैबे मुगा नैबेफोर 1500नि नैबेफोर 1800नि लांफैथारबा माबा मोनसे जायो आरो ना लांफैबा माबा मोनसे जायो आरो ब्रेन्डनि गैला ब्रेन्डनिया दा जाय नांगौ नै बे स्ट्राप कालार मोनसे बेखौ मोनसे मोनगोन आरो बे मोनथामल'सै अ नै बे ग्रीनआबो दङ लफाय बेखिनिल'सै बाकी सिम्पोलफोरखौ मोनगोन बैसागुआव जाय जेने गोमो नांगौ गोमोलाबार माख्रिफ्राबो दंजोबो लांफैदो ओमफ्राय पियर इन्डिखौ लाङो अरिजिनेल
Made mana nih? Agaknya malah. Ayo, ji समायदों. Ji मोजां ना गुसुनो. Bagus मोजां tar. Ji मोजां ka. Oमफ्राय नै जुलाफि लाबोदों आगैया. थिगसे जाबाय आंबो जानो. Thank you. Goदै लाबारफोरनि थाखाय आरोना बेयो गासिबो. Oh, lalsa dong motornya. Nei, Beloonखौ बेयाव खाना दोनबाय पिंक. बे Beloonखौ फैबानो नायबानो आगै रामचियारिखौ गोसोखांसिगोन आरो जोङो. Oh my god. Video lana deh kan. Video lana deh kita tahu gini संनाय खोमा. Besi bani be? Besi lada basi. Dontor sama. Oh, akajeng mana nih? Akajeng mana nih? Hello. Online baru 350 थांजोबो. बिराद थांबाय मोजां. Aha. बेफोरल'सो दा ओमफ्राय बानायग्राया एसे आखाया एक्सटेनाव माबा जानानै दं. Wasser mun ba? Bye bye. Thank you. Welcome. Bye support खालामदो आगैखौ. Nah, like share comment nawe. Tuh. Bye bye. Nih ada nih suara nih. Nema. Gus dulu. Thank you जोंनि स्टोर सिम फैनायनि थाखाय ओमफ्राय नेक्स्ट आरो दखना लानो फैबाव जोंनि स्टोराव जोङो बेखौनो आसा खालामो जाहाथे बिनि चेनेला बयबो नायो आरो साबस्क्राइब खालामना हो. Okay, thank you. Bye bye.